600 шықәса ҵуеит аԥсуаа ҳгәадура Дырмит дуӡӡа иеиҭацоу аԥсуа театр еиҿикааижьҭеи. Дырмит дуӡӡа сҳәеит, ижәла сымҳәаӡеит, аха даараӡа сгәыӷуеит, ҳтелехәаԥшцәа, шамахамзар, зегьы иаразнак еилыркааит зыӡбахә сымҳәо, исыцырҳәазар акәхап ижәла Дырмит Гәлиа. Абри арыцхә, абри ахҭыс инаҿыҵганы, аԥсуа театр аҭоурых, амҩа, ауадаҩрақәа ҳрызхәыцып, ҳрылацәажәап атеатр аҭҵааҩы Светлана Курсаиаԥҳаи аԥсуа драматә театр актиор Ҭемураз Чамагәуеи «Аԥсуаа рымҩаҿы». Бзиала шәаабеит. Дырмит Гәлиа тәамҩахә змамыз ауаҩы. Даараӡа ирацәаны аусқәа, аҳасабтәқәа заԥхьа иқәгылаз, раԥхьа игылаз иусқәа рыгәҭаҵәҟьа иргылеит аԥсуа театр аиҿкаара. Абри ишԥеилкаатәу? Абасҟак данеилахаз, насгьы аамҭа даараӡа иуадаҩын, иара атеатргьы иҽазикит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ааԥхьара ахьҳашәҭаз, иҭабуп иахьышәгәалашәаз ари ашықәсан, нас шәышықәса шҵуа, Дырмит Гәлиа еиҭаҵуа аԥсуа театр ҳәа ахьӡ ҵаны раԥхьаӡа еиҿикааз ари атеатр. Аха уи аҭоурых амоуп иара. Ишыжәдыруеиԥш, нас, акагьы ахьыҟам акгьы ҟалаӡом. Абри атеатр, ҳара еиҭаҵуа атеатр ҳәа ҳазҿу, ахы ахьыҵнаго 1921 шықәса рзы акәымкәан, иџьоушьартә иҟоуп, аха аменшевикцәа ҳхаԥаны, ақырҭуа меншевикцәа абра иахаԥаны ианыҟазгьы, Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа абри аус даара акраҵанакуеит ҳәа иԥхьаӡон, ишиԥхьаӡоз еиԥш Аԥсны аԥсышәала агазеҭ аҭыжьра. Аҩбагьы 1919 шықәса рзыҳәаны илиршаз усуп иара. Аха усҟан ари арҵаҩратә семинариаҿы иара рҵаҩыс аус иуан, иара иҵаҩцәа ицырхырааны ари хаԥшьгаратә гәыԥны иҟаҵан аибашьра ҟалаанӡа. Нас уиаҟарагьы адгыларагьы ӷәӷәаны иазҭодаз, усҟан иҟаз аамҭа закәыз, нас ареволиуциа, уи зегьы нас даара иуадаҩыз аамҭан, амлагара аныҟазгьы аамҭа ыҟан, аха иара ари аус каимыжьит. Џьаракыр саҭамзааит, Ромен Ролан ицитата сгәалашәоит, задача театра просвещать ум ҳәа. Зынӡа ииашаны исымҳәазар ҟалоит, аха иара џьаракыр Дырмит Есыф-иԥа далацәажәахьазма, крынхама, избан абри абасҟак аҩыра ҳҭахуп, алитература ҳҭахуп, зегь ҳҭахуп ҳәа, аҭоурых ҳҭахуп ҳәа зегь данаҿыз, абри атеатргьы аҭахуп ҳәа зиԥхьаӡаз? Абри аҭак ҟауҵарц азыҳәан, уи еилукаарц азыҳәан, иара атеатр аԥсабара узыхынҳәыроуп. Атеатр аҟазаратә хкқәа зегьы раасҭа еиҳа ажәлар ирзааигәоу, еиҳа еилыркаауа ҳәа иԥхьаӡоуп. Атеатр абыржәы абраҵәҟьа иҟоу ҟазароуп. Атеатр иахьа иаҳәоу иахьатәи аамҭа иашьашәалоуп. Усҟаноуп иара нхысуа ажәлар рҿы. Убри азыҳәан Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа ибзиаӡаны еиликаауан абри агазеҭ аԥсышәала ианирцәажәоз еиԥш, атеатр аҿы, нас асцена ҳәа, нас уи асцена, дара усҟан асценас ирымаз иарбан ашҭаҿы асцена рыман, иаҳҳәап, акультуратә ханқәа ус иҟаӡамызт, ақыҭсоветқәа иҟаз убраҵәҟьа, нас асоветқәагьы ыҟаӡамызт, аха ажәлар рҿы, ақыҭақәа рҿы, абас ашҭаҿы еизангьы атеатр убас иҟоу убри аҩыза аԥсабара амоуп, абас уарҳалк умазар инкаршәны иуҳәарц, ажәлар ироуҳәарц иуҭаху анузҳәо, урҭ дара ирласны ианеилыркаауа. Ари дырккаҩын, ари дшьаҭаркҩын, иааҟаиҵоз зегьы ззыҟаиҵоз аԥсуа жәлар рмилаҭ мыӡырц азы акәын. Иара агәра ганы дыҟан ажәлар аҵарадырра анроу, аҵаралашара анроу, рхатәы бызшәала рҿахәы анрызҳәа, усҟан иӡӡом ҳәа. Убриоуп атеатргьы, убриоуп аԥсуа газеҭгьы, убриоуп аԥсуа ҭоурыхгьы, абри зегьы иара дзырҿыз, аԥсуа ҭҵаарадыррагьы. Арҭ зегьы-зегьы акы, аки-аки узеидыхуа иҟаӡам. Абри еиҭаҵуа атеатр иара 1918 шықәса алахыс дызлагаз усуп. Идгылоз ауаагьы ыҟан. Иахьа иӡбахә зынӡаск ирыздырӡом, дыҟан убас Антон Шьакаиа ҳәа, дҭан арҵаҩратә семинариа, дыстудентын, аха убриаҟара иҟәыӷаз, абаҩхатәра ҷыда злаз уаҩын, иаҳҳәозар аиаша, Дырмит Гәлиа напхгара аиҭон, аха Антон Шьакаиа иакәын гәыс иамаз абри еиҭаҵуа атеатр. Ус, дара усҟангьы аспектакльқәа ҩба, нас ихәыҷқәаз, актк змаз аспектакльқәа, урҭгьы еиҭагаз ракәын, усҟан аԥсуа драматургиагьы рымаӡамызт, нас аԥсуа ԥсышәала оригиналтә драматургиа рымаӡамызт азыҳәан, еиҭаҵуаз атеатр аҿы ҩба-хԥа спектакль аҟара ҟаҵаны, иазырхианы ақыҭақәа ирылан. Зны абри Кәыдрытәи ауезд аҿы, нас Гәдоуҭатәи араион, абарҭ ақыҭақәа жәпакы ирылсхьан, егьихьан, агәыбылрагьы рыман, аха усҟан иара аԥардагьы рымамызт, егьимызт, нас иаҳа ахаԥшьгаратә ҟазшьа аман. 1921 шықәса рзыҳәан, нас шәа ишыжәдыруа еиԥш, асовет мчра анышьақәгыла, Аԥсны дахагылеит Лакоба, Нестор Лакоба аԥсуа жәлар реиқәырхара азыҳәан аԥсуа культура, атеатр аума, амузыка аума, иарбан ҟазара хкызаалакгьы иара ихаануп рышьаҭанырк, иара ихаануп абри, иҟаӡазаргьы аҿиара анаиу, убри азыҳәан ибзиаӡаны еиликаауан аԥсуа театр ыҟамкәа, аԥсуа театр, ара атеатр ыҟан. Ара Луиза итеатр аҿы аурыс театр ыҟан, ақырҭуа театр ыҟан, ара аԥсуа коллективгьы зны-зынла, нас, имаҷын, аха акык-ҩбак аԥсуа спектакльқәагьы ықәдыргылон. Асовет мчра анышьақәгыла нахыс иаразнак иқәдыргылаз раԥхьаӡатәи азҵаарақәа иреиуоуп аԥсуа, шәа шәазхәыц, ҩымз ҵхьан, асовет мчра шьақәгылеижьҭеи аԥсуа театр аиҿкаара ианалагаз, ианеиҿыркааз. Ари атеатр мобилтә ҳасабла иҟан, иаразнакала нас иқәгылон ақыҭақәа рҿы ицаны, дара аԥсуаа ахьыҟаз ақыҭақәа рҿы, дара ақыҭаҿы зынӡаск иара атеатр захьӡугьы ахьырзымдыруаз, убраҵәҟьа ицаны иқәгыланы, уи нас аԥхьа Дырмит Гәлиа дықәгылан ирзеиҭеиҳәон. Атеатр закәу, акультура закәу, алитература закәу, агазеҭ закәу, драцәажәон, игәра ргон, авторитет дуӡӡа иман, рҵаҩыс ақыҭақәа зегьы рҿы аус иуан, аԥсуа бызшәа мацара акәызма, иара арҵаҩы усҟан абык еиԥш дырбон, убри азыҳәан иара иавторитет ихы иархәаны, абри ада ԥсыхәа шҳамам аҵаралашара, ада ԥсыхәа шҳамам, ҳхәыҷқәа аҵара шдырҵатәу, ҳара абри атеатр шыҟаҵатәу, ацхыраара шаҭаху, абри зегьы-зегьы Дырмит иара ихала дықәгыланы иҳәон, нас аспектакльқәа ддырбон. Дырмит зымҽхак ҭбааз уаҩын, аиаша ҳҳәап. Театр мацароума. Ҳара иҳамоу зегьы иара инапы ыҵихт. Уцхырц алитература ҟалама, аҩыра аныҟала нахыс, уаанӡа, аиаша ҳҳәар, иаҳа еиӷьми ҿырҳәалатәи, ҿыбыз ҳәамҭақәеи беиԥарала иааргоз зегьы, абри зегьы еиҭаҳәатәхеит. Инеиҭаҳәатәха иреибзоураны аҩыра ҳаут, аҩыра мацароума, акьыԥхь ҟаиҵеит. Ауаҩы иаҳауада иибогьы аҭаххеит. Дырмит игәеиҭеит абри ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи анҭагыла, ҵарада, ҩырада, хеиҭаҳәарада, адунеи аҿы иҟоу аҟазара хкқәа зегьы еилкааны абра ианыҟаҳамҵа, ҳара ҳашҳәынҭқарымхоз, жәларык раҳасабала иҳазламаҷыз ала еиқәхашьа шҳамамыз. Уи иныҟәигаз дуӡӡоуп. Иара нас иаҳа еилагылаз, аиаша ҳҳәап. Исгәалашәоит, зны иара агазеҭ Аԥсны Дырмит иҭижьуаз агазеҭ, убри саԥхьалон сара, убраҟа аԥсуаа убри аамҭазыҳәан рхымҩаԥгашьақәа игәамԥхақәаз ирацәаны дрықәыӡбуан. Ааи, 19 шықәсазы иҩит, ҳаидымгыларада ԥсыхәа амаӡам. Абас ҟаҳҵошәа, иахьанӡагьы уи ишьҭихуаз азҵаарақәа иахьагьы инханы иҟоуп. Абжьыуаа, бзыԥуаа, уамашәа, абзыԥуаа, абри ҳара ҳаидымгылакәа, жәларык раҳасабала ҳаицымхәыцкәа, иарбан зҵааразаалак ӡбышьа шҳамам, абриоуп иҳалеигалоз. Иуадаҩыз аамҭаҿы аԥсуаа иара реиқәырхара даҿын. Реиқәырхара цәцашьас иҳамазгьы еиуеиԥшым азҵаарақәа ӡбо. Ҳҳәа ақәиҵон, ибзиаӡангьы ҳҳәа ақәиҵон. Ибзианы ишәҳәеит, иҭабуп даараӡа, аха абри аԥсуа театр иара иҽаназикыз, иара нас иҵегьы Иара дырҵаҩымзи? Аиеи, Платон. Ирҵаҩра инавагыланы, иара Платон Шьаҟрыл ҳәа шәызҿу, дара, уи ирылдыршаз рацәоуп. Еиҭаҵуа атеатр ҟаҵаны, ажәлар ахьыҟаз инеир акәын. Рызегь, усҟантәи аамҭазы атеатр шазыҟаз жәдыруан. Атеатр ахь ауаҩы даауԥхьаратәы, дыхәмарратәгьы алшарақәа шыҟамыз, аха абарҭқәа зегь ԥиҽит, абарҭқәа зегьы дыриааит Дырмит. Ахацәа агәаӷьра рыԥшааргьы иуан рхы иааир, аха аҳәса рзы даара иуадаҩын усҟан. Ибзианы, имарианы ирыдыркылеит аԥсуаа, иеигәырӷьан абри атеатр. Убри изыхҟьоз ҳҭоурых аҿы уаанӡа иҟазма ԥышәак? Аԥсуа театр ашьаҭақәа ахьыҟоу абжьаратәи ашәышықәсқәа рҿоуп. Абжьаратәи ашәышықәсқәа рҿоуп ианалагаз ҳара иҳауз нас адыррақәа ирыбзоуны, сара нас ианҭысҵаауаз, сара сыдагьы уи раԥхьаӡа аҭҵаара иалагаз дреиуоуп Миха Лакрба, нас Алықьса Аргәын ишәҟәқәа рҿгьы иҟоуп, нас иара сара сҿгьы иҟоуп, егьуп, ақьачақьцәа ртеатр ҳәа. Иҟан абри аҩыза ақәгыларақәа, убырҭ дара ақьачақьцәа ртеатр 19-тәи ашәышықәса алагамҭазынӡа, убранӡа иааит иара. Убранӡа Татуаз Ашәба ҳәа дыҟан, Ԥақәашь ақыҭан, убри нхеит, иара асиужетқәагьы нхеит, иқәдыргылоз асиужетқәа, ну, еиҳарак акомедиатә сахьа аман, арччага сахьа аман, иаҳҳәап, ауаҩы дыԥсны ашықәс анҵлак азы иааины абас акы аакаршәны, аԥшәмацәеи агәакьацәеи иддырбон убыс иҟаз ақәгыларақәа, уи иаанагоз ргәы хәыҷык ишьҭырхырц, ргәы зынӡаск икамҳарц, ԥсра нас шықәсык цеит, ушьҭа ашәыр шәырхроуп, иаҳҳәап, абарҭқәа ирыдҳәаланы иҟаз абри атеатр макьанагьы цқьа иҭҵаам, аԥсуа театр аелементқәа ыҟоуп иарбанзаалак акәашарақәа рҿы, аԥсуа жәлар рыкәашарақәа, аԥсуа жәлар рышәаҳәарақәа, аимҵакьачара, ахәмаррақәа, абарҭқәа зегьы-зегьы рҿы иара аԥсраҵәҟьа, аԥсыжра, абарҭқәа зегьы рҿы, аритуалтәқәа зегьы-зегьы рҿы ҷыдала иааргон аԥсраҿы аҵәыуацәа. Уи зегьы ирдыруеит, шәаргьы ижәдыруеит, аҵәыуацәа, абарҭқәа зегьы рҿы иҟан аелементқәа, убырҭ зегьы еизганы ақьачақьцәа ртеатр аҿы рхы иадырхәон. Анаҩс ахаԥшьгаратә коллективқәа цәырҵуа иалагеит 19-тәи ашәышықәсазы, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, раԥхьаӡа акәны Очамчыра ақалақь аҿы Платон Семион-иԥа Шьаҟрыл, уигьы ахацыркҩы ду, Дырмит Гәлиа иеиԥш иӡбахә ҳҳәар ҟалоит, избан акәзар, илшазгьы рацәоуп даара арҵаҩ ду. Абри иҩит «Алашьцара аҟынтәи алашарахь» ҳәа зыхьӡу хактк змаз апиеса. Убри апиеса раԥхьаӡа иқәдыргылеит 1918 шықәса рзыҳәаны Очамчыра ақалақь аҿы. Аригьы аԥсуа театр алагамҭоуп. Убри азын сара сақәшаҳаҭӡам. Абригьы амш, абригьы рыцхә азы ииит аԥсуа театр ҳәа ус ҳазҳәаӡом. Иџьоушьаратә иҟоуп, адраматургиа аныҟамыз, аҟәрышь аныҟамыз. Аҟәрышь атәы. Аҭышәынтәала, иаҳҳәап, аполитикатә, уаажәларратә ҭышәынтәала шьақәгылан егьины ианыҟамыз аамҭа азыҳәаны, мчыс ирымаз, ргәы камҳаӡакәа, ргәы камыжькәа, мотивациас ирымаз Гәлиа иоума, иара раԥхьаӡа аԥсуа пиеса «Амҳаџьыр» зҩыз Чанба иоума, абарҭ мчыс ирыҵхоз, зынӡак абас ицәҳәыраны иҟаз аԥсҭазаараҿы, Аԥсны аԥсҭазаара ҿыц иашьашәаланы иҟарҵарц ианаҿыз. Аԥсуаа рыгәра ргон, аԥсуа жәлар рԥеиԥш агәра ргон, Аԥсны агәра ргон. Агәрагара акәын зегь раԥхьаӡа иҟаз. Ауаҩы ижәлар ибызшәа рыгәра аниго, илымшо акгьы ыҟаӡам. Абарҭ ауаа убри аҩыза агәрагара рыман, убри аҩыза, нас уҳәозар, аентузиазм рыман, убриаҟара рыжәлари дареи еидҳәалан, рыжәлари дареи, рыжәлар ирылҵыз рамыз дара азыҳәаны, убри агәрагароуп, рыжәлар рыгәрагароуп абри зегьы рылзыршаз. Уаҳагьы ԥсыхәа шыҟамыз рбон аԥхьаҟа. Рыжәлар рыгәра ргон, рыжәлар рдоуҳа еилыркаауан, рыжәлар рхаҵара, ахьӡи ахьымӡӷи азоуп, аԥсуа ҵеи дызигьы ҳамҳәои, нас уи уажәы ус иажәны инхеит ауп. Арҭ ибзиаӡаны еилыркаауан рыжәлар рылшара. Убри азыҳәаны ирыдгылатәыз зегь рыдыркылт, аиаша ҳҳәар еиӷьуп. Урҭ ирылшаз ашәхацаа, сара абри 14-15 шықәса рзы Қьалашьбеи Чачбеи изкны асценари шәа шәазхәыц. Убри ҭырхраны иҟан, нас иаламҵит, Руслан Гәажәба исыдикылан саԥхьеит. Урҭ еиҵагылаз ҳаинтеллигенциа рдыррагьы, руҩрагьы, рыгәырӷьарагьы иахьа ауаа рыҵашьыцратә иҟоуп. Урҭ рызегь хаҭақәан, хадақәан. Урҭ иныҟәыргоз зегь егьдырран, имҳәо иара Дырмит ихаҭа ахшыҩ аԥшшәы имоуп, аҵара сасуп ҳәа. Арҭ рыҩбагьы змаз интеллигенциа. Уи азоуп ҳара убарҭ рыхԥша иахьанӡагь ҳаанагоит. Апрофессионалтә театр ашҟа аиасра еиҳарак изыбзоурадаз уажә иаҳҳәап, хаҭала рыӡбахә уҳәозар, убри аиагара, убри ашьақәыргылара иаҿыдаз? Ну, Дырмит Гәлиа, ҳәарада, Кондрат Ӡиӡариа, Самсон Ҷанба, ну, ус рыхьӡқәа, рыжәлақәа ҳҳәозар, Уасил Домогаров, раԥхьатәи аԥсуа студиа, убри аҩыза нас акорифеицәа зааӡаз ари астудиа, Лео Касланӡиа, Азиз Агрба, Разанбеи Агрба, Анна Аргәын, Коношок, нас реиқәыԥхьаӡара зегьы уажәы, Минадора Зыхәԥҳа уҳәа, абри иахьа уажәраанӡа зыла ҳгәы ду актиорцәа раԥхьа профессионалтә ҳасабла изааӡаз Уасил Домогаров астудиа, 38, 32 шықәсқәа астудиа ҩышықәса, хышықәса аҵара рҵон, 32 рзы иҭыжьын, 31 шықәсазы раԥхьатәи аспектакль рырҭеит, ҩба-хԥа спектакль рышьҭахь ииасит апрофессионалтә сцена, абри асценахь, нас ари уажәы, ари даҽа хыброуп, аха уанӡатәи ахыбрахь. Абри ауаҩы нас абаҩхатәра илазар, иаҳҳәап, апроза ашҟа, апоезиа ашҟа, адраматургиа ашҟа, уи нас иара амуза изааины иҭахны иҩуеи. Аха абарҭ ашықәсқәа рзыҳәан иааиҵагылаз ҳаԥсуа интеллигенциа, дара иуниверсалцәазар акәын, зегь дара иҟарҵар акәын. Убри азы азҵаара, Самсон Ҷанба, иара ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы, аполитикаҿы, абри независимцы ҳәа изышьҭаз, иара аԥсуа жәлартә хеидкыла ҳәа изышьҭаз, ииашаны еиҭазго сыздыруам, АНС. Убраҟагьы есымша аԥсуа позициаҿы иҟаз, ақырҭқәа ирҿагылаз, нас аҵарадырраҿы даараӡа аџьабаа збаз, апиеса, раԥхьатәи апиеса иҩит «Амҳаџьыр», ҩажәак рыла, убри ишԥаҟалеи, иаҭахуп ҳәа аԥсуа театр азы иҩыма? Ҳәарада, аԥсуа театр азы иҩит, аха уи аԥсуа театр ахаҭагьы ишьақәгылаанӡа, нас, профессионалтә ҳасабла ишьақәгылаанӡагьы иҩын ари апиеса. Раԥхьагьы ишысҳәаз еиԥш, иқәдыргылеит, аурыс театр аҿгьы иқәдыргылеит. Усҟантәи аамҭазы зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭоурыхоуп ари, аԥсуа жәлар рҭоурых атәы иҳәар иҭахын. Уи имоуп иара даҽакгьы, Аԥсны ҳанымҳәа, жәдыруазар акәхап, уигьы иқәдыргылахьан, аха абри астудиа аныҟалаз, астудиа аусура ианалага, Самсон Ҷанба иоуп раԥхьаӡа изҩыз Кьаразаа ҳәа апиеса, иара убри алоуп ишаадыртызгьы дара ртеатр. Избан акәзар, Аԥсны, нас уи ҳәарада еилкаауп, избан акәзар, нас ареволиуциа аныҟалаз, асовет мчра анышьақәгылаз, раԥхьатәи амшқәа акәын, ари Лакоба изкын, Лакоба далан, ну, Лакоба ипрототип, афырхаҵа ипрототип Лакоба иакәын, уи ҳәарада, нас ажәларгьы ирҭахын ирбарц, агәалаҟазаарақәа зынӡа даҽакала иҟан, ари гәышьҭыхрагь аҵан, ажәлар рықәԥара, урҭ риааира. Сара уажәы аки-аки аҳа сшықәу аҵәа сықәлоит, аха абыржәы ҳара аибашьра дуӡӡа, абри ҳара нас Ҳаџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡаҿы ҳаиааины, уаҩы илымшаша ҳҵеицәа ирылшаны абри аҩыза аиааира анаҳга, зегь раԥхьаӡа иргыланы асценаҿгьы ианыԥшра акәын, иаҳҳәап, алитератураҿгьы иҵегьы еиҳаны ианыԥшра акәын. Убысҟантәи аамҭазы абри Лакоба, усҟан абри зегь реиҳаны ареволиуциа, абольшевикцәа, аменьшевикцәагьы акәӡамызт, аԥсуаа, Кьаразаа, Лакоба дрыԥхьагыланы иргаз аиааира акәын раԥхьа идыргылоз аԥсацәа. Уи акәын ихадаз. Уи акәын ихадаз дара рзыҳәан. Насгьы абаҩхатәра злаз ауаа усҟан даҽа аамҭан, Дырмит Гәлиа раԥхьаӡа, нас, иахьҭуҵаауа инысымҩа иумбо, аӡә данаацәырҵлак иара ишьҭахь, иаҳҳәап, иара инаҩс аӡә данаацәырҵлак, ибзиаз акы аниҩлак, убасҟак деигәырӷьон. Ушьҭа схала сыҟаӡам, ушьҭа схала сыҟаӡам, ушьҭа иҟаҳҵо жәбап ҳәа, абри иҟан аԥсуаа рҿы. Иахьа иҳамам. Иахьа иҳамам, иахьа иаразнак сиасырцгьы зысҭаху, саҭамзааит, аха абри иахьа убриоуп иҳагу, амаҷуп иҳагу. Зегь реиҳа аџьабаа збаз Домогаров ҳәа арҵаҩы дрыман, дара абарҭ адуқәа, ашьаҭакцәа, ҳактиорцәа, Лео Касланӡиоума, Лео Азиз Минадор, аӡәгьы дыбжьысыжьырц сҭахӡам, дара рызегьы аамҭа акыҩба ҳәа дыҟан. Хәышықәса раҟароуп иахьилшаз, нас 37-тәи абри аамҭа еиқәаҵәақәа дахыргагоит акәымзар, даара ҟыбаҩ ԥсабарала излазгьы иднакылт, аха уи аумаӡара иҭеит. Избан акәзар, Станиславски иҵаҩы иакәын. Уи иара атеатр иаҭахыз зегь риҭеит. Студиа ҳасабла иҟамзи, нас, абри асистема рымҳәои, Станиславски исистема, ашкола. Уи шьоукгьы ирҳәоит, уи ашкола змаҭәоу, аҟыбаҩ змоу, ԥсабарала акы уала ыҟамзар, уи асистема уқәхоӡом рҳәоит, аха уи асистема убасҟак иӡбан, атеатртә етика аганахьала, егьи атеатр аҿы ахымҩаԥгашьа, абарҭқәа зегь рыла иааӡеит. Домогаров уаҟа, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, уи, ишԥасҳәо, аԥсуа бызшәаҿы мар изиҳамҳәои иахьа иҟаиҵаз аԥсуа бызшәа алшарақәа ахьынӡанеигаз ҳәа, абас азуҳәар ҟалоит аԥсуа театр азы Домогаров илшара абарҭ аԥхьатәи астудиа аганахьала. 20-тәи ашықәсқәа, 40-тәи ашықәсқәа, абри Сталин ихааны, абас иааидкыланы иуҳәозар, ишԥаҟаз аԥсҭазаашьа аԥсуа театр? Аԥсуа театр аҭагылазаашьа уадаҩын, ҳәарада, избан акәзар, абри арепрессиақәа ианрылага, арепрессиақәа ианрылага, нас аԥсуа театргьы Хьымси, иаҳҳәап, Мҭа Каҩба ҳәа дыҟан. Ма аԥсуа бызшәа ашколқәа рҿы иаҟаҵәырхит, ашколқәа дыркит, аԥсуа театр ыҟазма? Аԥсуа театр астационар аҿы аусура азин рымаӡамызт. Аԥсуа театр адмыркырц азыҳәан, Убри аҭоурых нас ҳара иҳаҩуеит, аха уажәтәи аамҭа азыҳәан иаԥхьо уи аҟара ирацәаҩӡам азы, иҭабуп иахьсышәҭаз убри азҵаара. Аԥсуа театр усҟантәи аамҭазы иахагылаз Азиз Агрба, Шәарах Ԥачалиа ракәын. Азиз Агрбеи Шәарах Ԥачалиеи аԥсуа театр усҟан астационар аҿы мап анырҳәа, аԥсуа театр адыркыр ауан. Избан акәзар, иадыркит ауп иаанагоз. Аха убырҭ аԥсуа театр адмыркырц азыҳәан, ақыҭақәа мацара абри ауардынқәа ирықәтәаны ақыҭақәа ирылан. Мчыбжьык ахь знык сара исзеиҭалҳәон, лыԥсаҭа бзиахааит, Анна Аргәын-Коношок, мчыбжьык ахь знык, сара хаҭала исзеиҭалҳәон, мчыбжьык ахь знык ҳаауан, лҳәеит, ҳааргон, лҳәеит, Аҟәаҟа рыҩнқәа ара иҟамызт, сара инымхоз, ҳааргон, лҳәеит, нас абри ҳҽанаҳкәабалак, егьылак маҷк ҳаԥсы аашьаны, лҳәеит, атеатр аҿы, ҽнак атеатр аҿы иаҳбап ҳәа ҳахьааиз, лҳәеит, ақырҭуа актиорцәа ус ҳарҳәеит, лҳәеит, убри иахьагьы сгәы иалоуп аҵәымӷ еиԥш, ус ҳарҳәеит, лҳәеит, шәара ара иҟашәҵои, шәара ақыҭақәа рҿоуп аус ахьышәуша. Абри аҩыза ыҟан аԥсуа театр аҭоурых аҿы, аха убасҟангьы атеатр аркӡамызт. Атеатр иалахьынҵахаз аҭоурых азы ҳарҵага шәҟәқәа рҿы ианны исгәалашәом. Мап, ҳәарада. Раԥхьаӡа акәны абра ҳалацәажәозар ҟалап. Са срыхьӡеит, Анцәа иџьшьаны, дара Леуараа, Азизраа, Шәарахраа, Минадорраа. Ара хәмарра рзин рымамкәа абри ахыбраҿы дара ауардынқәа ирықәтәаны ақыҭақәа ирылаланы ҳбызшәагьы дмырӡт. Иахьа акыр ҳалаҽхәозар, иахьа акыр абри ахыбра ҳаныҵ, абарҭ аҭыӡқәа цәажәозар, дара рацәажәошәа сгәы иабоит. Убасҟак аамҭацәгьа иҭагылан, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, зегьы ириааит. Уи зегь ҟазҵо узанааҭ бзиа ибаны, атеатр закәу аҵакы еилкааны уазнеиуазар, ухы уиааиуеит. Аԥсуа иҿы зегь реиҳа иуадаҩу ихыҵӡа иааир, зегьы дриааиуеит. Абри атеатр аҭоурых иалацәажәо, насгьы уажәы атеатр аҭагылазаашьа, аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьа, ахәшьара аназыруа ажәлар рҿынгьы, иара атеатр бзианы издыруа аекспертцәа ракәым сызҿу, ажәлар рҿынгьы зегьы ирҳәоит, иҟан адуқәа раамҭа ҳәа. Убри адуқәа раамҭа ҳәа ишәыԥхьаӡо иарбану? Адуқәа раамҭа ҳәа сара исыԥхьаӡо, абыржә зыӡбахә сҳәоз, са срыхьӡеит. Азизраагьы. Са срыхьӡеит, ҳрыхьӡеит ҳара аҷкәынцәа, абыржә 75 шықәса, 76 шықәса иалгаз ҳааиреи, дара усҟан, аиаша басҳәоит, асценаҿы Леуа иоума, Азиз иоума, са исгәалашәоит, Еҭери Кәыӷәниаԥҳа абра Амраԥҳа ақәлыргылон, Нели Ҭырԥҳа лпоемала. Биԥарас иҟаз зегь ҳаиҵагылан аус еицаҳауан. Шаҟа гәдураз. Уи нас Еҭеригьы арежиссиорк иаҳасабала лхы ԥылшәон, лара дактриса дуӡӡан, аха абиԥарақәа зегьы еидкылан далагт. Сара 21 шықәса схәыцуеит, лыԥсаҭа сакәшоуп, Роза рыцҳа, Ҭбарԥҳа, абыржәы ааигәа иҳацәцаз актриса, ну, жәахьы сҳәогьы, 5-6 шықәса дсеиҳабын, уи уахь атеатр институт дҭалаанӡагьы акы дыхәмархьан, аха ари раԥхьатәи сара сусумҭа акәын. Сара арҭ рызегь санрылаԥш, даара исцәуадаҩын. Аха убыс иҟоу аамҭақәа рҿы ауаҩы иувагылоу, баба, умшәан, ҳазегь асоуп ҳшалагаз ҳәа. Нас иара ихаҭала днеины иуирбо, абас ихы ныҟәигон Лео. Абас дыҟан Азиз. Ну, Амра хаҿсахьа дыхәмаруан, дара мрамзи, Леогь дамран, Азизгьы нас ирԥсахуан, ҽнак аӡәы дыхәмаруан, ҽнак аӡәы. Ааԥын ҭыԥ ҳаргон, Анна Бидовна Коношок, Минадор, Саҭанеи Гәашьа дыхәмаруан. Абарҭ, убри аԥхьа иснырт сара, абри 21 шықәса ансхыҵуаз, аԥхьатәи сшьаҿақәа рҿы аума шаҵанакуа. Нас сара нахьхьи ԥшьышықәса исҵаз уамак амҳәозаап. ара акыр улшар уҭахызар, изҵуҵәааша ыҟоуп ҳәа. Убас сгәыдураны. Даргьы ирҭахын шәара ирҿышәҵаарц. Рҭахын, умшәан, нас ҳцәажәашьа иашьклаԥшуан, асценаҿы ахымҩаԥгашьа. Нас аҭашәамҵан сааҭ бжак шыбжьоу рҽеилаҳәан аспектакль ианалагоз, ҳара 15 минуҭ рыла ҳааины ҳахьӡанда акәымкәа, уи дара ртеатр леишәақәан. Уи дара нахьхьи Домогаров иҟынтәи ишьҭырхыз атеатр, уи даара уама аҵанакуан. Узанааҭлаша зны уама аҵанакуан аҭакқәак. Дара-дара рыбжьара, абарҭ адуқәа ҳәа ҳзышьҭоу, Азиз Агрба иоума, Лео Касланӡе, нас иҵегьы аҳәсақәа, актрисацәа даараӡа абаҩхатәра змаз, рыбжьара рыҩныҵҟа абри аҭыӡшәа аашьыцра убри аҟазма? Сара дара рҿы зегь реиҳа уи ахыҟам ыҟаӡам. Иарбан театрзаалак, малый театр, даҽакы, даҽакы. Аха ари дара аԥсуа ҟазшьала имҩаԥыргон. Имицәажәоз ыҟазаргьы, дара-дара акрыбжьазаргьы, ахаан аӡәгьы издырӡомызт. Иаҳҳәап, имеицәажәо хәык рзыҟаҵан қыҭак аҿы итәазаргьы, дара-дара еибаныҳәон. Ишымеицәажәо рзымдырӡо, уара иулоу аҟазараҿ, уара уааԥсара, уара ԥхӡык уҭ, ари ԥсуа ҟазшьа ҷыдароуп. Ауаҩы ицәыримгозароуп абри аҩнуҵҟатәи аҭыӡшәа адәахьы, уи деирылдыршон. Егьа ҟалозар, ара реиуӡбароуп. Уара сара ахьа ҳаниасоуп ҳара ҳасцыхәо ҳаналага. Уара сара ыҟамзароуп, азеиԥш ус ыҟазаароуп, азанааҭтә етика ыҟазароуп. Убысҟаноуп амаҵ аназууо, абри ахыбра, ари ухәамоуп. Нас ҽаӡәгьы, ҽакалагьы сеилышәымкаан, ара ишԥарҳәо, хатә гәаԥхаралатәи адиктатура ыҟазароуп. Акәымзар, демократиала атеатр аҭоурыхқәа ҳахьынаԥшлак, аҭынха иҟоу аҿы шәнахәаԥшыр, Товстоноговума, саҭашәымҵан, Станиславскиума, Нирович-Данчикума, дара адуқәа Бергманраа роума, Стрелерраа роума, убри добровольная диктатура ҳәа изҿу еицхәыцуа ауаа рхықәкы ахь ианцо, изхәаԥшуа, асаркьыра здырра аҟоу, уара уеиҳа здыруа уицныҟәа рҳәоит. Убри хәыҷык ҳара иаҳцәыуадаҩуп. Ҳаԥсуа ҟазшьаҿы хәыҷык аҟазара иахаԥырхагақәоу рацәаӡоуп. Нели Ешба аԥсуа театр лацәыӡра, атеатр иаԥырхагахама иӷәӷәаны, ианыԥшыма? Сара сызхаану агастрольқәа роуп, 73, 71, 73-тәи ашықәс Москватәи агастрольқәа. Убысҟаноуп са сҭалан, актәи акурс салган санааиуп, нас ҳанааи, ҳара абарҭ аспектакльқәа рҿы ҳрылаҵан ҳаргеит. Убри лара аҵыхәтәантәи лгастрольқәа роуп, сара егьсгәалашәоит, убраҟа Дон Карлос, Маиковски итеатр аҿы ихәмаруан убасҟан, ари Заур Ақәиба усҟан арра дыҟан, дааргеит, абра Прибалтикаҿы дыҟан, Дон Карлос дыхәмаруа, Шәарах Ԥачалиа Филипп ихаҿсахьа дыхәмаруагьы, уи нас усҟан ҳа ҳзы иаартран. Нас ишрыдыркылаз, егьи, ну, даарагьы иахәыршьеит. Арепертуар шеибгаз, уи аԥхьатәи аныҟәара лара илылыршаз, нас уи ашьҭахь Министерство культуры иҿы ҳнаганы, аҟазаҭҵааҩцәа еилдыргогьы ахҭыс ҟалеит. Ианыԥшыма, ианыԥшуа? Дышԥанымԥшуа? Аӡәы атеатр аҟынтә апрофессионалтә режиссиор ицара ананымԥшуа ыҟаӡам. Уи ианеишьцылалак, нас иаламгар ҟалаӡом аиҿыхарақәа, сара исыхәҭаз ахаҿсахьа сылымҭеит, сыхәҭаз ахаҿсахьа смоут, егьит ҳәа, нас уи ҟамлар ҟалаӡом, уи ауаҩытәыҩса иҟазшьоуп, актиор ахәыҷы диҩызоуп, сеилышәкаа. Убри аҿы ухы узиааироуп, насгьы ани дзыхәмаруа са соуп, ҩыџьа ихәмаруазаргьы, иара дшыхәмаруа еиԥш хәмаршьа сымаӡам, сара Ҭемраз Чамагәа соуп, сара схатә ԥсабара сымоуп, сара схатә хәыцшьа сымоуп, уи азы аиҵашьыцра аҭахӡам. Аиҵашьыцра бзиоуп иаҭаху. Аицлабра бзиоуп, иҭаху акәымзар, еиҵашьыцра ыҟамкәаны, еилибакаан лара илҳәо ианацныҟәоз, аспектакль аума ақәықәларгылт, аҳәынҭқарра хьанҭаз инаркны. Дызу аспектакль аума ақәа зегьы, уи уажәшьҭа сара рызегь срыхәаԥшхьеит ҳәа басҳәар, са сахьымӡаӡеит. Аха иахьа уажәраанӡагьы нас, лара лышьҭа Нелли Ешба лхаан, Митиа Кәарҭаиа ихаан, Валери Акиба иаамҭа, абас ус егьыҟазароуп, уи уамашәагьы ҳамбароуп. Нас иахьа акы ааҟалар, ҳара абри аҳәынҭқарра уҳәан сҳәан лышьҭахьқәа ҳаргыло еиԥш сшәҟәы атеатргьы ҟаҳҵар шаҭаху. Иарбан периодзаалак аҿы иҟан аԥсуа театр аихьӡарақәа? Иарбанзаалак, иаҳҳәап, раԥхьаӡа 32 шықәса рзыҳәан ианықәдыргыла «Ревизор», «Ревизор», Гоголь «Ревизор», аклассика, аҿар ҿыц иалгаз астудиа ианықәдыргыла, ажәлар ахагаханы иахәаԥшуан, убриаҟара аинтерес рыманы. Раԥхьаӡа акәны 1959 шықәса рзыҳәан нас Медеиа ықәдыргылеит, дыхәмаруан Зыхәԥҳа, Минадора. Минадора Зыхәԥҳа, Медеиа лроль дыхәмаруан, иахьа уажәраанӡагьы хьтәы нбанла инхеит аҭоурых аҿы. Ус еиԥш иҟоу аспектакльқәа маҷӡам. «Отелло», 41 шықәса рзыҳәан, шәара шәазхәыц, 41 шықәса рзыҳәан зегь реиҳа иануадаҩыз атеатр аҭагылазаашьа, аԥсуа театр аҿы апремиера нас, Азиз Агрба иауп иара иқәзыргылаз, аха Суликашвили напхгаҩыс диман, арежиссиор, нас иара даҿан азыҳәан, Суликашвили нас Агрбеи еидгылан рус ицуроуп, иара ҳәа иԥхьаӡоуп, «Отелло» ықәдыргылеит Лео Касланӡиа, иахьа уажәраанӡагьы ҳара ҳазлаҽхәо, нас ҳҭоурых ҳалаҽхәартә иҟоуп, ҳара ҳҭоурых ҳалаҽхәаҵәҟьартә иҟоуп, атеатр аҭоурыхгьы ҳалаҽхәартә иҟоуп. Ус аҳәара иаҳҳәап, Нели Ешба, сара, ҳәарада, исзааигәоуп цәгьала ҩ-периодк. Нели Ешбеи уи 60-тәи ашықәсқәа ранҵәамҭа инаркны, 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭа, 73 шықәсанӡа. 1962, 1973, абас исҳәар ҟалоит, нас уажәы акгьы сахәаԥшӡом азыҳәан, нас схы итәоуп. Ари лара лаамҭаз, Нели Ешба лтеатр аамҭаз, иаҳҳәозар, атеатр еснагь иаман иара ахырхарҭа, зегь реиҳа ихадаз ахырхарҭа, афырхаҵаратә, романтикатә хырхарҭа. Уи ишиашоу иааго жанр салацәажәаӡом. Избан акәзар, араҟа ирацәоуп еилоуҵаша. Аха убри аганахьала, иаҳҳәап, иҟаҵаз аспектакльқәа, акымкәа, ҩбамкәа «Ахрашәа» раԥхьа инаргыланы, нас иҟан Шиллер «Дон Карлос», нас уажәы сахәамԥшӡакәа, егьыӡакәа, аха, нас уи иҵегь исгәаламшәақәо ыҟоуп, аха иаҳҳәап, акомедиа аганахьала Шварц итәы «Ассир», «Аҳәынҭқар ҟьантаз», иара уаҵәҟьагьы Лео Касланӡиа, абарҭ зегьы-зегьы ари атеатр ашәҭыкакаҷра ианатәыз аамҭан. Актиорцәа усҟан иҟан ҩ-биԥарак аӷьараҳәа аус зуаз актиорцәа. Абыржә ҳазыӡырҩцәа зынӡаск ирыздырӡом актиорцәа рабиԥарақәа ҩба ракәымкәа хԥа шыҟаз. Избан акәзар, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалагоз аламҭалазы, иалагаанӡа шықәсык шыбжьаз, 1939 шықәса рзыҳәаны, Қарҭтәи, Шоҭа Руставели ихьӡ зху Қарҭтәи атеатртә институт иалганы иааит 13-ҩык актиорцәа ҿарацәа. 1939 шықәса рзыҳәан, 1941 шықәса рзыҳәан аибашьра ианалага, абарҭ актиорцәа зегьы аибашьра иргеит. Рызегьы Ҷыҷыкәа Џьануа ашәҟәыҩҩы ибзианы дышәдыруеит, убри далгеит, дрылан актиорын усҟан. Убри Ҷоҷуа ҳәа аиҭагаҩыс анаҩс атеатр аҿы аус иуан акыр шықәса. Убри рыда, абарҭ аҩыџьа рыда, рызегьы, зегьы, зегьы аибашьра иҭахеит. Адуқәа раамҭа иарбану анысҳәа, нас Адуқәа раамҭа, адуӡӡақәа ҳәа Ӡәыр игәы иалсуама иаҳҳәар, абригь, абригь аамҭоуп ҳәа? Акорифеицәа раамҭа 50 шықәса ыҟан. Убриоуп сара изысҳәо. Акорифеицәа раамҭа ари 20-тәи ашықәсқәа инадыркны, 70-тәи ашықәсқәа рҟынӡа иҟан. Хабиԥарак аус анеицыруаз, атеатр аҿы хҩык-ԥшьҩык арежиссиорцәа аамҭакала аус аныруаз, ари 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа раан, усҟан атеатр, ҳәарада, зынӡаск даҽа репертуартә театрк, профессионалтә репертуартә театр аҳасабала даара аҩаӡара ҳаракны иҟан. Жәаҳәарада, Нели Ешба режиссиор ҳасабала аус анылуаз, атеатр даараӡа ақәҿиара бзиақәа аман. Уи ашьҭахь исгәалашәоит, 79 шықәса рзын усҟан, нас, ахазара усҟак, нас, еилызкаауа Гиуа, макьана ҳқәыԥшқәан, исгәалашәоит, аха аамҭагьы ус иҟамзи, нас хәыҷык акониунктура иақәныҟәоз аспектакль, иақәнагаз аспектакльқәагьы ықәдыргылон. Исгәалашәоит, «Малая земля» ҳәа, мамзаргьы «Аиҭаира», «Возрождение» ҳәа акәу, Брежнев иҩымҭала иқәдыргылан, ҳатеатр Москва ицан ианықәгыла ашьҭахь, шамахамзар, ажәабжьқәа рҿы, актәи аканал аҿы аԥсуаа, мамзаргьы Аԥсны рыӡбахә рҳәаӡомызт уи аамҭа азыҳәан, аха сара исгәалашәоит, иадырбеит ажәабжьқәа рҿы, актәи аканал аҿы, даже абри адиктор дзыԥхьаз ажәақәа иахьагьы сгәалашәоит, «Величайшая победа Абхазского театра» ҳәа. Ус еиԥшгьы иҟан. Ермолов дыхәмаруан Брежнев ироль аҿы. Уи аполитикагьы зегьы еилкаауп, иаҵоу аидеологиа, да, уажәы уи аспектакль аӡәгьы дазхьаԥшны игәаламшәозаргьы ҟалап, аха сара ихәмаршьа сгәалашәо. Избанзар, атеатр аҿы зны-зынла иара, ну, апиесагьы акраҵанакуеит аспектакль, жәаҳәарада, аха актиор ихәмарра зегьы аныхнаҩогьы ыҟоуп. Еиҳарак нас аԥсуа актиортә кадрқәа аҵара ахьырҵоз Қарҭ акәын. Убраҟа аҵара ҵаны иааны аԥсуа театр ҟазҵоз аԥсуаа актиорцәа ртеатр ақырҭуа школ иадҳәалан уахәаԥшуама, мамзаргьы ишԥаҟалеи? Абри абаҩхатәра ҷыда злаз, изҭахыҵәҟьаз ракәын ицоз азыҳәан, уа ианнеилак, егьырҭ ҳара ицәамхап ҳәа, нас ақырҭцәа рыҽҭҳәашәагьашәа иҟамыз азыҳәан, ҳара ицәамхап ҳәа рҽақәырԥсны убриаҟара рхы аус адырулон. Аԥсуа театр аҵара ахьырҵалакгьы, уажә иаҳҳәап, ҳара ҳтәқәа иалганы иаауеит, Москва иалгаз ыҟоуп, егьиуп, Украина иалгаз ыҟоуп, егьиуп, аха аҵара ахьырҵалакгьы ари школоуп. Ашкол уи унарҵоит асценаҿ аҟазаашьа, аха уара угәаҭа умилаҭтә театр аҿы амилаҭтә ҟазшьа амоуп, амилаҭтә гәаҭа амоуп. Убри азыҳәан иарбан школазаалакгьы зегь дара роуп, ашьаҭа аԥсыуоуп. Сара исҳәар сҭахуп ҷыдала, 80-тәи ашықәсқәа раан изакәытә ҽаԥароу атеатр иҟанаҵаз. Абри абыржәраанӡа сызҿыз аромантикатә фырхаҵаратә хырхарҭа, абри мап ацәкны зынӡа иҿыцӡаз алагаланы, асинтезтә театр аҟаҵара, ари 80-тәи ашықәсқәа раан изылшаз Ақаҩба, Валери Ақаҩба режиссиорк иаҳасабала, усҟантәи аамҭазы атеатр даара аларҵәара бзиа аман, еиҳарак астудентцәа рҿы, еиҳарак арҿиаратә ҿар рҿы. Сара исгәалашәоит усҟан ишрыдыркылоз, иаҳҳәап, «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп», мамзаргьы «Кьоџьаа рҭыӡшәа», мамзаргьы «Иули Цезар», абыржәы астатиа аҩра саҿуп, иара Иули Цезар иҿы Брут ихаҿсахьа зназыгӡаз Леонид Аҩӡба изкны, ари еизакәу епохак иаҩызоуп убри 80-тәи ашықәсқәа. Атеатр аибашьра аныҟалоз аамҭа азыҳәан, атеатр даара аҩаӡара ҳаракны иҟан. Аибашьра анеилга ашьҭахь шықәсқәак цахьан, Аҭынчра проспект аҿы абри ақалақь агәҭа асааҭқәа рҿы унеиаанӡа, убра џьара даасықәшәеит Рушьни Џьапуа. Иубаратәы иҟан, акы даара даргәамҵны даман, дызыргәамҵуазгьы атеатр аус акәын. Аҟынтәи саниба, абри иара ихы дацәажәома уҳәо, абас игәы ԥыжәжәо акалашәақәа дцон, иара саниба даангылан, шьыжьбзиа, мшыбзиа ҳәа аԥсшәа еибаҳамҳәаӡеит. Иҟоу бымбаӡои ҳәа, иаҳарак иџьашьаны ихы дацәажәон ҳәа сыҟоуп сара саҵкыс, иҳәеит, иҟоу бымбаӡои ҳәа, ақырҭцәа рхаан аԥсуа театр аартын иҳәеит, аԥсуаа ҳанааи ҳатеатр аркуп иҳәеит. Атеатр абас иконфликтогенны, абас ауадаҩрақәа рацәаны иазцәырҵны, акризис аҿы, ааира, аибашьра ашьҭахь. Убри зыхҟьаз ҳәа шәара шәгәы иаанагои? Иҟалеи? Иҟалеи, изыхҟьеи? Акы, сара схатәы позициа сымоуп, ҳәарада, уи апозициа иақәшәаӡом анахьтәи агангьы, арахьтәи агангьы азыҳәан сара арахьгьы, анахьгьы срыдыркылаӡом, иаара исҳәогьы иаара ирыдыркылаӡом. Аибашьра ашьҭахь акы иара амамзаара, ииашаҵәҟьаны. Атеатр аспектакль ақәыргылара иаҭахуп алшара. Уи нас ԥыхьеиԥш иазоушьҭны, аҳәынҭқаррагьы нас аибашьра ашьҭахь ишаҭахыз аԥара азоушьҭны, аригьы аспектакль ариаҟара аԥара ақәырӡуа, егьигьы ақәырӡуа ус еиԥш рылымшеит. Ԥыхьа ҳҳәап, ашықәсан ԥшьба-хәба спектакль ықәыргылатәызҭгьы, иаҳҳәап, асовет амчра аныҟаз, усҟан аплангьы ыҟан. Аплан аҿы, иаҳҳәап, иахьа шықәсык спектакльк ықәыргылар ҟалаӡомызт. Ари аибашьра ашьҭахь аҳәынҭқарра ҿыц ашьақәыргылара ианалага, атеатр аҟынӡа нас ара атеатр аҿгьы еиҿагылоз амчқәа ҟалеит, егьит, иара зегьы-зегь раԥхьаӡа иргылан, ҳәарада, нас анапхгара аҭыԥаны ирзеиҿымкааит цқьа. Убри азыҳәаны, иаҳҳәап, иҟарҵоз аспектакльқәагьы еиҳа агастрольқәа рахь, нас мҩак рыԥшааит, егьит, аха иара уи ашықәсқәа, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ҳрыхәаԥшуазар, гран-приқәагьы рымоуп, аҳәаанырцәгьы раԥхьа акәны иахьцақәаз рацәоуп, ажәакала, уахь еиҳа ирдыруа иҟалеит атеатр, Аԥсны ахәаԥшцәа рзыҳәаны иаҳа иаркны иҟалеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы изыхҟьаз аҩныҵҟа аилибамкаароуп. Сара ус сгәы иаанагоит. Атеатрқәа зегьы рҿы проблемоуп, есымша арҿиара знапы алаку ауаа лассы-лассы еиҿагылоит, Урыстәыла атеатрқәа рыҩныҵҟа иҟоу аконфликтқәа ҳамдыруеи, аха араҟа ҵыхәаԥҵәара маиуеит, 10 шықәса цеит, 20 шықәса цеит, 30 шықәса цеит, сара еилыскаауеит, ирџьбараны шәара шәалацәажәаӡом, ҳәарада. Ҳәарада, салацәажәаӡом, акы зацәшәогьы акәӡам. Аха зегьы ирдыруа акоуп, акык-ҩбак аспектакль бзиақәа, ҳәарада, иҟоуп, са ишәасҳәоит. Сара абри атеатр аус сагәылаланы, аӡәы сидгыланы, аӡәы сиҿагыланы, ахаангьы аӡәы симбац, ари аганахьала, уи нас аполитика аганахь исҳәо акыр гәамԥхозар ҟалоит, аха атеатр аӡбахә ала сагьымцәажәац. Аԥсуаа ҳҿахәы зҳәо, ҳмилаҭ рҟазшьа зырԥшуа иаркуп ҳәа абас аҳәара иалагеит ҳәа акәым, даара игәныргоит, агәаӷ змоугьы рацәоуп, аиаша шәасҳәап, изқәырҵогьы ыҟоуп, егьуп, аха атеатр аркуп уҳәар ҟало. Шаҟа спектакль ҭыҵуеи, иаҳҳәап, шықәсык? Иқәдыргыло иҿыцу аспектакльқәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, мамзаргьы аибашьра ашьҭахь иааидкыланы иугозар, аспектакль ҿыцқәа шаҟа ақәдыргылахьеи аԥсуа театр аҿы? Аспектакль ҿыцқәа аибашьра ашьҭахьҵәҟьа, ашьҭахь имаҷӡам, избан акәзар, раԥхьаӡа, 90-тәи ашықәсқәа раан иҟаз аспектакльқәа, иаҳҳәап, Ну, акәзар, ну, ирацәазма, имаҷызма? Имаҷын, имаҷын, ҳәарада, имаҷын. Акы, ԥхьан исҳәан еиԥш, алшара ыҟамызт, ҩба, атеатр аҿы аҩныҵҟагьы еснагь аиҿагылара ыҟан. Аха аиҿагылараҿы аиҳабыра, уажәы иаҳҳәап, аиҳабыра ыҟами, анапхгара. Абри аҩныҵҟа иҟоу аиҿагылараҿы анапхгара инырымкылароуп ганкы. Дарбанзаалак адиректор, нас, уажәы директоррагьы, нас, Нас ӡәыр илшама убри? Ирылымшеит ауп изыҟалаз абас, ирылымшаӡеит. Ирылымшаӡеит, аханатә аахысгьы асахьаркыратә напхгаҩы рҿиаҩы дууп, ҳәарада, нас уи иазхаҵоуп ибаҩхатәра, режиссиорк иаҳасабалагьы, актиорк иаҳасабалагьы, аха аибашьра ашьҭахь ааԥсарақәагьы ҟалеит, нас ауаҩы еснагьгьы деиԥшӡам, абаҩхатәрагьы еснагь еиԥшӡам, еснагь илшогьы еиԥшӡам. Иҵагылозгьы ауаа маҷк абри уара укәша-мыкәшагьы абри адгьыл зегьы-зегь ҭыблааны иҟамзароуп. Укәша-мыкәшагьы иҟазароуп ауаа абри аҿарацәа иаҳҳәап, аҿа ахылҿиаауазароуп уара уахьыҟоу. Убри маҷк иҳагуп аԥсуаа. Ус иҟамзароуп, ус ианыҟоу, нас акризис ҟалоуп. Аспектакльқәа иахьеи уаха ианцо, иаҳҳәап, аусура анцо, аҽазыҟаҵарақәа анцо, арепетициақәа анцо, атеатр аҿы хҩык, ԥшьҩык арежиссиорцәа аус анеицыруа, усҟан актиорцәа егьа иалагаргьы абри, мамзаргьы иаҳҳәап, атеатр акәша-мыкәша ацәажәарақәагьы иргәамԥхо-иргәаԥхо ҟаларгьы, уиаҟара хырҩарҭаӡом. Избан акәзар, ицоит аусура. Избан акәзар, зегьы аус руеит. Ҳара ҳҿы иҟалеит убас аԥсуа театр аҿы 10 шықәсала аус зымуа актиорцәа. Аиаша азыҳәан, 10 шықәсала атеатр аҿы ароль змам актиорцәа. Амассовкаҿгьы иҟам актиорцәа. Изхароу шԥаҟам, изхароу аиҳабыра роуп, атеатр ахадара роуп, еиҩшатәын, иҟаҵатәын, иахьӡузеи, агьырҭ арежиссиорцәа адыԥхьалатәын, иаҳҳәап, адиректор ҿыц дарҭеит. Усоуми? Нас усгьы дарҭароуми адиректор ҿыц дарбанзаалак? Адиректор ҿыц иарҭаз имоу, ҭакԥхықәрас имоу атеатр аус аруроуп. Уаҳа иҟоу атеатр аҿы аусура ҟамлар, атеатр аусура аспектакль ауп. Ус ауми? Уара, иаҳҳәап, ашәа уҳәаргьы ауеит, нас амузыкатә хәылԥазқәа мҩаԥугаргьы ауеит, ажәеинраалақәагьы урыԥхьар ауеит, са саҟара бзиа избоит апоезиа. Аха уи атеатр, уи даҽа усуроуп. Убри азыҳәан ара иҟоуп афоиеқәа, асцена маҷ ыҟоуп, абри асцена хада иҟоу аҿы уа ицалароуп аспектакльқәа. Абри ҟамлакәа, изакәызаалакгьы, дарбанзаалакгьы, акагьы изыҟаҵаӡом. Ҳара афактқәа иҟоу иаҳдырбоит, аҭоурых иаҳдырбоит, аӡәызаҵәык, аӡәызаҵәык шаҟа иԥсахыр ауа, аӡәызаҵәык. Иауеит, аӡәызаҵәык. Иауеит. Абри аӡәызаҵәык, ихадоу аӡәызаҵәык, иманшәаланы иусура аниздәықәымҵалак, ҳахәаԥшып, шаҟа шықәса ҵуеи, актиорцәа имыхәмарӡакәа ижәит. Виолетта Мана асқьа даныхәмаруаз, уажәтәи Адгәыр-Ков иқәиргылаз асқьа Памела аспектакль аҿы. Памела. Сымҩашьозар, Виолетта Владимир-иԥҳа шаҟа шықәса дмыхәмаруаз атеатр аҿы. Абри. Уҳәарада, ирацәаны дыхәмаруан. Аибашьра ашьҭахь аспектакльқәа, еиҭашьақәдыргылаз аспектакльқәа ыҟан, акык-ҩбак уа, Аԥсҭазаара ԥхыӡуп аҿы дыҟан, егьин, аха урҭ зегьы еиҭашьақәыргылаз. Аспектакль, иҿыцыз ароль, иаҳҳәап, 30 шықәса аҳа хәыҷык еиҵазаат, 20 шықәсагьы ыҟазаап. Инарзынаԥшуа. Уажә иаҳҳәап, иахьа 80 шықәса зхыҵуа актриса лзыҳәаны, иаҳҳәап, ашьҭахьҟа 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьа еиҳа анлылшоз арҿиараҿы аамҭа азыҳәаны аусура лымаӡамкәа, ари закәытә разҟу ирымоу ҳаԥсуа актиорцәа, еиҳарак нас абаҩхатәра змоу. Нас баҩхатәрала усҟак иаҩцам, урҭ рыӡбахә сҳәарц сҭахым, акы. Ҩба, ишәҳәеит, аҿарацәа реиҵааӡара, Гәлиа иааншәала цәажәоит, Гәлиа шаҟа дгәырӷьоз, абаҩхатәра змоу ак зылшо ԥсыуак данаацәырҵлак деигәырӷьон ҳәа. Атеатр аганахьалагьы иаҳдыруеит, Станиславски иара илшаз иусқәа рыгәҭа игылоуп, иахьӡузеи, абри иара игәацареикуан есымша аҵаҩцәа рааӡара. Мейерхольд иоума, Вахтангов иоума, зегьы иара иҵаҩцәа ракәымхеи? Араҟа абри иҳарҽхәо арежиссиорцәагьы ишәааӡада ҳәа, абар 20 шықәса рыҩныҵҟа, 30 шықәса рыҩныҵҟа ишәааӡада ҳәа, изыншәыжьыда атеатр ҳәа ҳразҵаар, иҟоума, ирымоума аҭак? Сара исымаӡам аҭак, избан акәзар, сара избаӡом ирааӡаз. Аӡәы заҵәык аԥсуа милаҭ театр аҿы режиссиор заҵәык дазхаӡом. Уи аспектакльк шықәсык иқәиргылар, ҩ-спектакльк иқәиргылар, заҟа ықәиргылои? Насгьы дарбан режиссиорзаалак аԥсҭазаараҿы ус иҟоуп, атеатртә ԥсҭазаараҿы еснагь ус иҟоуп, абыржәы аабыкьа, нас, азҿлымҳара сымами, егьырҭ атеатрқәагьы Москватәи еиҳарак нас уа 10 шықәса. Уа иаҳҳәап, актиор диқәымшәар, арежиссиори иареи еиқәымшәар, рҳәатәы еиқәымшәар, изеилибамкаар, актиор дцоит даҽа театрк ахь. Уи аҩыза алшара ҳара ҳҿы иҟаӡам. Убри аҟнытә ҳара ҳҿы дыҟазароуп даҽа режиссиорк. Сара изысҳәои, атеатр 70-тәи ашықәсқәа, нас мамзаргьы 80-тәи ашықәсқәа рааны абри аиҵыҵра аныҟаз Нели Ешба лхаан сҳәоит, Нели Ешба лхаан лхала дыҟаӡамызт. Нели Ешба лхаан аусура далагеит Дырмит Гәырҭаа, Миша Мархолиа. Нели Ешба лхаан хҩык-ԥшьҩык арежиссиорцәа, Нодар дааит, усҟан Мықәба аспектакльқәа ықәиргылон, иара Валери Ақаҩба дааит, усҟан аспектакльқәа ықәиргылон, ирацәаҩын арежиссиорцәа ыҟан. Амилаҭтә театр, арепертуартә театр амамкәа, аҭагылазаашьа еснагь иуадаҩхон. Иҟоуп атеатрқәа зынӡаск измам арепертуартә театр, уи милаҭтә театрқәаӡам. Ҳара ҳактиорцәа, амилаҭтә театр азы ирааӡаз актиорцәа, иахьа иҟоуп еиҳараҩык Русдрамаҿы аус руеит. Ҳара абра аԥсуа театр азыҳәаны иаҳашьҭыз, Вахтангов, иахьӡузеи, аучилишьче иалгаз, Щукина иалгаз, абарҭ иахьа аус зыруа исҳәаӡом. Иҭабуп, Ираклий Реваз-иԥа, арҭ аҿарацәа ахьигаз, уи аҩыза иахьиԥшааз алшара аус руртә еиԥш. Избан акәзар, актиорцәа аус рмур, ишоушәдыруа, ҳа иаҳҳәоит, 10 шықәса аус имуӡар, урҭ аҳәынҭқарра идәықәнаҵазар ианаа, араҟа ашә зырххеит. Ара, избан акәзар, аспектакльқәа цаӡом, ара ирыдыркылеит, аха аус анырму, аус рмур, аквалификациа рцәыӡуеит иара, уи ус имариаӡам. Акрааҵуеит ҳара ҳзыҳәан, иашаны, атеатр ашә аркуижьҭеи. Шәара атеатрҭҵааҩы иаҳасабала, анаука аганахьала шәызнеины, шәгәаанагара ас изышәҳәогьы пату ақәысҵоит, саҿагылаӡом, аха ҳара ахәаԥшцәа ҳзыҳәан атеатр ашә аркуижьҭеи акрааҵуеит. Ҳара иаҳеиӷьу абаҩхатәрала, талантла ҳара иаҳеиӷьу ауаҩы дҳавагылар ҳәа ҳшәоит, мамзар ҳәа абарҭ ашықәсқәа зегьы, арежиссиорцәа, атеатр абас агәараҳәа иаҵагылаша ҳзымааӡо ҩыџьа-хҩык уҩыза аҭагылазаашьаҵәҟьа ҳаман ҳаҟаӡамызт Аԥсны. Егьырҭ ахырхарҭақәа рҿынгьы акадрқәа абас планла иҟаҵаны реиҵааӡара ҳшаҿым еиԥш, абраҟагьы ҳаҿӡамызт. Иашоуп, уи, аха ара, уи иашоуп. Жәаҳәарада, ара ианыԥшуеит, ара еиҳарак ианыԥшуеит. Атеатр аҩныҵҟатәи аконфликт еснагь иаман. Сара иаасгәалашәозар, сара 70-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазын абра сааны аусура салагеит, убасҟангьы иҟан аконфликт. Аха усҟан иҟан даҽа системак. Иахьатәи аамҭазы зегьы ахақәиҭра рҭахуп, ҳәарада, араҟа дыҟазароуп ахада. Ахада изыӡырҩуазароуп. Ус акәымкәа, зегьы сара исҭаху, уара иуҭаху, ҳара иаҳҭаху ҳәа еилалар, абри аҭаацәа, нас аиҳабы дызмам аҭаацәа шәымбахьеи, убас еиқәхоит. Нас, аамҭак азыҳәан еиҳабыда, абри аиҳабы дыҟамшәа, абас иҟалеит атеатр аҿы. Зегьы, зегьы, зегьы абас аҭакԥхықәрагьы, зегьы, зегьы збо абла ҳәа ами, убас иҟоу аиҳабы дамазароуп атеатр аҿы. Уи адиректор иоуп ҳәа сызҳәаӡом сара. Сара адиректор ироль усҟак иҳаракны сахәаԥшӡом. Адиректор атеатр аҿы, сара сгәаанагароуп исҳәо, адиректор атеатр аҿы менеджер бзиоуп. Еилышәкаама? Алшара ҟаиҵароуп адиректор ауаа аус руртә еиԥш. Убриоуп иара иду дҵас. Уи еилыскаауеит, аха егьи дыҟазароуп. Аиҳаракгьы ас еиԥш зегьы мҩақәызҵо, анапхгаҩы, аҭакԥхықәра зегьы зду, раԥхьаӡа иргылан, иара ихы алихӡом. Иара аусурахь даазго, ҳәарада, аусура дазҭо, убарҭ роуп раԥхьаӡа иргылан аҭакԥхықәра зхахьы изгаша. Са издыруеит, есымша ицәгьоуп атеатр аиҳабы иԥсахра, атеатр рылацәажәара, араҟа алеишәа ҷыда ыҟоуп ҳәа иахырҟьаны, аконфликт ҟамлап ҳәа, амитингқәа ҟамлап ҳәа, убри иацәшәаны аиҳабырақәа Аԥсны акыр шықәса атеатр аус еилмыргакәа инрыжьит. Уи иахьоума иныҟәо, уи иҟоижьҭеи? Аиеи, акрааҵуеит, жәаҳәарада. Сара абри аспектакль аԥхьатәи «Амра аԥҳа» ашьҭахь арра сцеит, схынҳәны санааи, Валери Иақәиба атеатр ахь имҩахыҵра иқәшәеит. Аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, ихатә гьама, даҽа дунеихәаԥшрак, иаҳҳәап, Дырмит аԥсуаа рыԥсҭазаара даҽакала иҟаиҵеит аҩыра анаԥиҵа ашьҭахь ҳамҳәои? Абас, уа актиор дуӡӡа иакәын иара ара дыҟан, дрежиссиорхан иақәнаго аҵара иман данааи. Ну, аԥхьатәи аспектакль са ус сагәылаԥшуан ауп акәымзар, зыхшыҩ зрыцҳароу. Абас ибзиан далагазар, нас иҟалеи? Иҟалеит, иҟалеит. Аспектакль сиҟамлеи, абри Валери Иақәиба иаақәиргылаз аспектакльқәа, ҳара абыржәы абни аибашьра ашьҭахьгьы абри Европа, Болгариоума, атәым ҳәынҭқаррақәа афестивальқәа рҿы ҳаннеиуазоума, ихаҵам аҳәынҭқарра ихаҵоу атеатр ҳәа рҳәон. Абрахь гьежьны ҳанаауаз акәын абни астатиа бзиақәа анҳаԥылоз. Нас абра иҟалеи? Абра шәколлектив аҿы иҟалеи, аҽшара зыҟалеи, изыхҟьеи, аколлектив еидгыланы, арҿиара мацара иаҿны, убри ҟаҵашьа маиуӡеи? Атеатр аҿы арежиссиор бзиеи анапхгаҩ бзиеи уи хәыҷык еиԥшымзар ҟалап, рыстатусқәа, рфункциақәа. Анапхгаҩ бзиа ишԥабасҳәари сара, атеатр аҿы ианакәзаалак, атеатр аҿы асахьаркыратә напхгаҩ иоуп хадас иҟоу. Егьырҭ зегьы, абыржәы аԥсуаа ашьцылт, адиректор дцәырымҵӡац иаҳа сызҵаауа сара аччара сықәуп. Ари зауадума, фабрикоума? Адиректоргьы, егьыс амаҵ зуаз зегьы ҳара актиорцәа, абни аспектакль. Убри аспектакль ала ахәаԥш, урҭ ҳара ҳамаҵ руеит, ҳара ажәлар рымаҵ ҳуеит. Абни ахашәаҵәышәараҿ ҳааины абанҭ ираҳҳәо, ахәаԥшҩы дыҩналаны дандәылҵуа, ҽакны дцар, убасҟан спектакль. Нас апремиерақәа ҳрыламҽхәалап, абри 30 ҟаҳҵан, 35 ҟаҳҵан. Ахаҭабзиароуп, ахыԥхьаӡароуп. Ахаҭабзиарагьы, сақәшаҳаҭуп, ахаҭабзиарагьы, аха зынӡас ари акарандашь ианаҿурԥсуа еиԥш инумпыҵыҵлак аспектакльқәа. Арахь акы бжьалт, аиҿыхарақәак ҟалеит, нас аҩнуҵҟа, ишԥабасҳәари, ауаа анеишьцылацәалак. Аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьа даара иуадаҩхеит. Шьахәыкала абри ибдыруоуп, ҳара иаҳдыруоуп. Ашьҭахьгьы ҳауаз маҷын. Ауаа гәамҵратә еиԥш иҟалеит. Рҭаацәа рзымлааӡо иҟалеит. Ари хәыҷык имаршәацәгьоуп, ишԥабасҳәари, Валерик, ус уҟамзар узрежиссиорхар ыҟаӡам. Убас дшеиӡам Нодар Ҷанбагьы. Аха ус уҟамзар уздирижиорхаӡом. Арежиссиоррагьы адирижиоррагьы ҟазшьа ҷыдароуп. Рмаршәацәгьазҭгьы изрылымшеи атеатр аколлектив абас рнапаҿы иааганы? Ицәгьоуп, ауаҩ иуҭо анумам. Иуҭо иарбан? Уажәы ҳҳәап, рулафахәы, даҽакы арахь, абас ада ус шәымур ҟалом, уахгьы-ҽынгьы. Аиха, 10 шықәсала, 20 шықәса аус зуеит ҳәа ауалафахәы ихәыҷызаргьы иамхны иуго, аус умуа, рольк умаӡамкәа, уи иашоума? Уигьы иашаӡам. Узанааҭ уныҟәнамгозар иуадаҩуп, аха уи ус ишыҟоу ҳдыруеит, шәара шәҿы мацара акәӡам, аха уныҟәнамгозаргьы, шасыс ухы ҟауҵозароуп атеатр аҿы унааи. Атеатр аҿы уи сныҟәнагоит ҳәа акәӡам ара атеатр аҿы ҳзыҟоу ҳара. Иара ада ԥсҭазаара сымаӡам ҳәа ауп. Сара исгәалашәоит, зынӡа шәанқәыԥшыз ара атеатр аҿы шәаныхәмаруаз, ахәаԥшцәа шәыман. Насгьы ахәаԥшцәа актиор иԥшрагьы азҿлымҳара арҭон. Шәара шәтипаж згәаԥхоз ахәаԥшцәа аиҳарак аҿар рцәаҿын, са исгәалашәоит, нас уи усҟак ибзианы ҳзеибадыруам, аха ирҳәоз сгәалашәоит, даара шәыргәаԥхон. Иаҳҳәап, ҳара иара акинематограф ҳаман агьина ҳаҟазгьы, шәара шәеиԥш зтипаж ыҟоу, ихәмарша арольқәагьы ыҟоуп аҟынтәи. Сара убысшәа исыԥхьаӡоит, абри аиҿымкаара изыхҟьаз аӡәы иххама, ҩыџьа иххама, зегьы ирыххама, шәара шәзын игәнаҳароуп ҳәа, избанзар? Ара хар аӡәы идуӡӡа иҟаӡам, ҳазегьы ҳхароу рацәоуп, абри аҭагылазаашьа ахьыҟалаз. Аха зегь реиҳа изхароу ҳәа сара исыԥхьаӡо, абас аҭагылазаашьа аныҟалалак, иҟало ҳбап ҳәа знапы иану ари ҳәынҭқарратә театруп. Ианаамҭоу аҭыԥ ианықәумҵалак, иахәҭоугьы рҳәоит, иахәҭамгьы рҳәоит. Ухылаԥрышәны ирылоуҵар ҳакәу аԥсуа жәа ԥхабзиа ами, абасшәа иҟалеит. Егьыс иузымӡбо ҳара актиорцәа еимак ҳамаӡам. Изакәызаалак ҩнуҵҟала. Абра абыржәы, абри ирҳәоижьҭеи нас хәбаҟа шықәса мҵит. Нас уи ашьҭахь ауаҩы дааргеит. Дааугазар, аусура даладырт, ижәдыруеит, Нодар Ҷанба дааргеит. Дааргеит. Нас Нодар Ҷанба дхәыдазар бдыруеит. Саргьы иаҳдыруеит. Нас уи иаргьы каԥшь игеит. Аха уи уи акәым, ари ауп ҳҳәеит ҳара. Уара Франциантә уааит, аха ҳаргьы ак ҳамоуп ҳҳәеит, егьит, нас хәыҷык ҳлышәҳарцәгьеит ҳара даргьы. Нас, аха уи нас иаҳҳәап, уи нас аиеи ибзиоуп, нас, Нодар Ҷанба сара хашшаа исымам, аха Нодар Ҷанба сара амузыка аганахьала иара ус уаҩык иаҳасабала, идыррагьы ахьынӡанаӡо иаҳдыруеит. Аха уи даазгаз ирхаразар иҟалоит, иаҳҳәап. Иаагашьа ауаҩы данаауго аԥсуа театр аҿы дааганы, абри уара уеиҳабуп, ахьӡгьы ахьымӡӷгьы унапы иануп, абри аҩыза уара иуҭаху аиԥҟара уаннеиуа уара ухаҭа иуҳәароуп. Ҳара иахьа ҳахьны иҟоу абарҭ аминистерствақәа. Нодар Ҷанба дышәԥырхагазма иҿыцу аспектакльқәа лассы-лассы рықәыргылара? Иарбанзаалак, иарбанзаалак даҳԥырхагаӡамызт. Нас изыҟамлеи? Иҟаиҵеит илшоз, абра дааиԥхьан Адгәыр Ақәыҩба, нас суҳәоит, иаҳан абрахь Урыстәыла дыҟан, Ромео Џьулиетта ҟаиҵеит, уи ашьҭахь абра Дорогая, Вика абасҟак дымхәмарӡацызт, иҟаҳҵеит. Нас ачымазарақәа бжьалт. Уи адагь нас иара акаԥшь игазар, ара амузыка аҳәароуп. Ара апоезиа ҟалазаргьы уамашәа иҳамбароуп. Абри доуҳатә хәышҭаароуп, ара зегьы еилан, саҭашәымҵан, аԥсуа шәаҳәара, акәашарагьы, зегьы-зегьы аҟазарақәа зегьы аброуп иахьцәырҵыз. Арахь ихынҳәны иааны еилагыланы ируазаргьы, акгьы амаӡам. Уи иара амузыказ даан, џьара акригама абра ароиаль бзиа, абра игылоуп. Абра амузыка. Сагәылалар сҭахӡам. Уи аҭыӡшәа ӡбышьас иамоу, хәшәыс иамоу, сара исҳәоит ҳәа басҳәар, игәаӷьуацәоуп. Аха џьбышьас иамоу акызаҵәык ауп, знапы иану аҳәынҭқарра. Абри атеатр ҳмилаҭтә театруп. Ари арепертуар, ари еиҳау хыбра ҳамаӡам. Абри ахьӡгьы ахьымӡӷгьы унапы ануп ҳәа профессионалтә режиссиор иааиԥхьаны, иара игәаанагарагьы иҳәо, дара ргәаанагара идгыланы, дааганы, шәаргьы абри аҩыза аԥҟарақәа шәырхыԥаӡом ҳәа ааҳаҳәаны, сазыӡырҩуеит сара аинтервиуқәа, баргьы бырзыӡырҩуазар акәхап, Ақәыҩба ҷкәын, Адгәыр дцәажәо. Шықәсыки бжаки дааҳалаԥшын, шықәсык ҩнуҵҟала ҳаиликааит, иҳахьыз еиликааит. Ас адиагнозгьы ҟаиҵеит, хәышәтәышьас иамоугьы абри ауп ҳәа аинтервиугьы ҟаиҵеит. Ибымдыруеи? Нас абри хәшәызар, уи ус иҳәазар, убыс ҟаҳамҵакәа, ҳара доусы, ари са дысҭахым, уара дуҭахым ҳәа иакәымкәа, ԥҟарак аҿы ҳааганы, егьыс ҳара еимаҳкуа аколлектив ҳаҩнуҵҟа, актиорцәа ҳаҩнуҵҟа, уара сара ҳаибаҳҳәо ҳаҩнуҵҟагьы ыҟаӡам. Адгәыр Ақәыҩба иинтервиу аҿы иҳәеит абри ареволиуциа ҳәа. Ареволиуциа ҟаҵатәуп ҳәа иҳәоит. Иахьа убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит ҳаимӡакәа ҳәа иҳазымҳәо, иара иҳәеит. Аԥсуа театр аҿы аус ауӡом ҳәа абыржәы. Ааи, аԥсуа театр аҿы аус ауӡом. Изыхҟьогьы абри ауп, абри ауп, абри ауп иҳәеит. Убри азыҳәан аҟазара ду злоу ауп, аха шықәсыла, ҩышықәсала, хышықәсала аус адырмалак, егьа ҟазара улазаргьы, иныҵаба ицоит, иаҭаху ҿыц аконтракт ааҟаҵаны. Уара иныҟәуго убри ауп, сара иныҟәызго убри ауп, ҳусурҭахь ҳхы нарханы, актиор иара иус даҿны, алашара ақәзырԥхо иара иус даҿны, асахьа ҭызхуа иара иус даҿны, абас амҩа ҳақәызҵо уаҩы дҳаур, убысҟан атеатр ҟалоит, иҳәеит, ихагылозаалак сивагылоуп ҳәа, абас ауп са исзызкыз. Нас, абра иҟалаз аҭагылазаашьа иахҟьаны, акыраамҭа актиорцәа арольқәа рымаӡамкәа, рышықәсқәа ииаҟьа ицоит аҟынтәи, уи рыцҳароуп, гәнаҳароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара ҳатеатр акыр шықәса абра иахагылаз, ирҳәома иахьа, ирылшома, ирҳәартә иҟоума, ҳара абарҭ, абарҭ еиҵаҳааӡеит. Ҳара уажәшьҭа инҳажьуеит ҳҭыԥ, аха ҳара ҳҭыԥаны еиҵаҳааӡаз арежиссиорцәа ҿарацәа роума, актиорцәа ҿарацәа роума, абарҭ роуп ҳәа, мышкызны дара рҭоурых, рбиографиа ианалацәажәогьы ирҳәаша рымоума аиҳабацәа? Абри зҵааран иҟазма абраҟа, убри аҩыза азнеишьа ыҟазма аҿар реиҵааӡара? Азҵаара ыҟан, ишԥаҟамыз, иалгеит абра ауниверситет. Ну, иҟазар ауниверситет иалгаз адәы иаваны арҭ ашықәсқәа зегьы, урҭ аҷкәынцәа сара аҟазара аганахьала ирлахьынҵо ҳәа акгьы сыздырам. Акы, ҩба, Урыстәыла аҳәынҭқарра иашьҭуеит, алимит ҳәа изышьҭоу, нас изышьҭыз убри ала, ҳауп, убри аиҵааӡара ишәышьҭуеит, урҭ анааилакгьы араҟа дара рзыҳәаны ашә аркхьеит. Шәара аколлектив, ишԥарҳәо, шәгәабзиара, самочувствие ваше ишԥаҟоу? Уажәшьҭа ҳгәы ԥҵәеит, иаҳҭахуп аусураҵәҟьа ҳәа убыс шәҳәартә шәыҟоу, аимак нымҵәаӡакәа абарҭ аинтригақәа шцац ицо, шәыззыԥши? Абыржәы исҳәақәаз ҟалозар, уахгьы-ҽынгьы аус ҳуан ҳара абра. Асцена саб афҩы иаҳау актиор изы акгьы ыҟаӡам. Актиор есымша иҽеилихуеит, есымша ииҳәаша имоуп, ажәлар рзгьы ииҳәаша имоуп, аҳәынҭқарра рзгьы ииҳәаша имоуп, ихазгьы ииҳәаша имоуп. Аибашьра ашьҭахь шаҟа роль шәыхәмархьеи, шаҟа спектакльқәа шәыхәмархьеи? Имаҷӡам сыхәмарт. Аха исхәмарыз цәгьам, хԥаҟа схәмархьеит, барҭ цәгьаӡам сара. Хԥаҟа, 30 шықәса рыҩныҵҟа. Хԥаҟа схәмарт абри, зегь реиҳа аџьабаагьы ӷәӷәаны иаҳбеит, аха абри Мрожек ипиеса иалхны «Ашьаҿақәа». Уи даара ақәҿнаҭ абри ҳара ҳаибашьра, избан акәзар, иара Мрожек иниҩуаз, иара дыҷкәын, иара Мрожек ихаҭа аибашьра далҵт, абни иаргьы аибашьра ду. Аҳаамҭазы иактуалтәуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Ишԥамхәмаруа, абри аибашьра абзиарақәа иамоу иацугьы, ацәгьарақәа иацугьы, зегьы ҳәогьы убри ҳадкыланы даара аус ӷәӷәангьы идаҳулт, егьҳақәҿиҭ ҳәа сгәы иаанагоит. Имаҷуп. Шәрольқәа даара имаҷуп. Иаҳҳәап, иаҳа ишәҭаху, шәыззыԥшу ароль иарбану? Сара сзу? Сара сзу шьҭаханы 26 шықәса ансхыҵ, алаԥшра азин сымаӡам, сара акызаҵәык исҭаху, сара салахәым уаҳа акәӡам. Аԥсуа театр аҩаӡара абанӡаҟоу? Сара 30 шықәса рыцҳа хԥа сымхәмари? Аха, аха сара аҭоурых ишԥаныло абри апериод? Аҭоурых ишԥаныло абри апериод? Атеатр ишьшьылаҳан, акык-ҩбак, акык-ҩбак аспектакль бзиақәа ыҟоуп, жәаҳәарада, егьыс ишьшьылаҳан абри акризис. Уи атеатр иара аибашьраан иҟанаҵаз, саҭашәымҵан, иара Владислав Григорьевичгьы еилкааны, абри аибашьра анҵәамҭаз, акопқәа рҟынтә ҳҭигаҵәҟьеит мчыла. Ҳҭыганы. Театр малой обороны иҳашьҭны. Уаантәи дақырҭуан иахагылаз. БТТ, Товстоногов. Ара аибашьроуп, еилыскаауеит сыҷкәынцәа, аха абџьар, шәа шәыбџьарла ишәырба ҳаԥсы шҭоу, атеатр аԥсы шҭоу ҳа ҳишьҭит. Атеатр иҟанаҵақәаз рацәоуп. Атеатр ахә шԥаршьари аҭоурыхҩцәа убра атеатр аҿиара, аҭоурых ианалацәажәо аамҭазы ҳәа? Сара сгәы Атеатр анаркыз аамҭа ҳәа иалацәажәома? Ианаркыз сара исҳәар сҭахӡам, избан акәзар, атеатр иаркуп уҳәар ауеит иахьа, ҳәарада. Аха атеатр анаркыз аамҭа, ииашаҵәҟьаны абри ианаркыҵәҟьаз ҳәа сара исгәалашәаӡом. Атеатр аҩ-шьапык ирықәгыланы, аҩ-напык рыла аус азуамызт, аибашьра ашьҭахьгьы. Аха аибашьра ашьҭахь иҟаз аспектакльқәа акык-ҩбак, шәара шәазхәыц, Кавказтәи атеатрқәа рфестивали Пловдив инаркны иахьыҟаз гран-приқәа аспектакльқәа ирырҭозар, уи иаанагаӡом, уи иаанаго акызаҵәык ауп, ҳара ҳактиорцәеи ҳрежиссиорцәеи ирымоуп алшара аспектакль бзиақәа рықәыргылара. Апотенциал рымоуп. Апотенциал бзиаӡа ыҟоуп атеатр аҿы. Атеатр хазына ҳамоуп. Аиҭарҿыцра бзианы ҟаҵаны атеатр ҳамоуп. Ҳара иҳамоуп зегьы, ҳара иаҳҭахуп иахьа акы, абри иссо атемақәа, насгьы ауаҩ дура, абри сара исҳәаз сҳәеит ҳәа иҟами, абыржәы сара ус сгәы иаанагоит, уара уаниашам, ианаамҭоу саҭамыз узҳәар, уара иузҳәар, аԥсҭазаараҿы уара ухазынгьы заҟа иманшәалоузеи? Иҭабуп. Егьи изынгьы заҟа иманшәалоузеи? Убри ҳагуп атеатр аҿгьы, иара ҳара ҳҳәынҭқарра зегьы аҿгьы. Светлана Курсаиа абарҭ азҵаарақәа рыла сзылҿцәажәон, аха лареи сареи ҳгәаанагара еиқәшәеит ҳәа сгәы иаанагом, мамоу, еиқәшәаӡом. Еиқәшәаӡом, саргьы сгәаанагара еиқәшәаӡом, да? Еиқәшәаӡом. Сара ахәаԥшҩы игәаанагара иаҳа исҳәозар ҟалап. Сара абри имҩаԥысуа апроцесс, аԥсуа театр ихнаго акризис мышкы ҳаԥсуа театр аҭоурых, иаҳҳәап, ҳарҵага шәҟәаҿы иананаҳҵо, абри хәшьарас иаҳҭо мыцхар ибзиоуп ҳәа ирҽхәаны иҟалар, уи мцхоит, мцыла иҳааӡар ҳҭахызар аԥсуаа иҳааӡо. Ира, акризис. Саҭамыз, атеатр аҿы иҟалахьоу рацәаӡоуп. Уи адагьы абри Светеи бареи шәеицәажәон уажәаԥхьа, усоуми? Акритика аума аҵанакуеит атеатр ԥхьаҟа ацаразы, аизҳаразы. Ҳара убасҟак ҳаибадыруеит азыҳәа, уара дуӡӡа, сара дуӡӡа ҳа ҳаибарҽхәоит. Абри хаԥшьгаратә театруп ҳәа ҳшәаны иҳазҳәаӡом. Абри хаԥшьгаратә спектаклуп ҳәа ҳаԥхашьаны иҳазҳәаӡом. Абри ҳҳәо ҳалагароуп ҳара атеатр ахаҭа аныҟаҳҵо. Иахьа аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаараҿы апроблемақәа рацәаны иҟоуп. Убри апроблемақәа аныҟала, иаԥсаӡам хаԥшьгаратә ҟазшьа змоу алитератураҿоума, саҭамзааит, аӡәы игәы иалсыргьы ҟалоит, аха алитератураҿоума, атеатр аҿоума, даҽаџьара, даҽа ҟазара хкы аҿоума, ицәырҵуа иалагеит абри ахаԥшьгаратә ҩаӡара змоу апрофессионалтә ҩаӡараны ирыхәаԥшуа, ҳара аилыргара ацынхәрас аӡыргарахь ҳаиасит. Убысҟаноуп, иаҳҳәап, абри аӡыргара мацара аҟны ҳҽаанкыланы, ҳара ҳаибадыруеит, ҳара бзиа ҳаибабоит, ани даҳҭахӡам, ари даҳҭахӡам ҳәа абра ианалага, апрофессионалтәра ԥсыҽхо иалагеит. Уи атеатргьы ианыԥшит, уи зехьынџьара ианыԥшуеит. Шәара дышәҭахуп, сара излеиласкаауала, убри зеиҳабы, алеишәа адагьы, арҿиараҿы абаҩхатәра змоу ауаҩы. Абарҭ амшқәа сазхәыцуа саналага, абрахь сааирц азыҳәан, атеатр даара иԥшӡоуп ахыбра. Убас еиԥш сдырраҭара аҿы азҵаара ықәсыргылеит, атеатр хыбрахеит, иаԥсыхәозеи ҳәа. Убри шәацәгәаауама абас исҳәар? Ихжәаны иҳәоуп жәаҳәарада. Сара сызлақәшаҳаҭым акызаҵәык убри ауп, абни ахыбра зыргылаз аҩнуҵҟа аԥсҭазаара ыҟазар иҭахыми? Абарҭ аҭыӡқәа урцәажәар, дара зегь цәажәоит аӡәаӡәала. Ҳара иҳампыҵаӡара азин ҳамаӡам. Ҳара ҳхы ҳаиааины аус ҳуеит, аус амҩа иқәырҵааит. Абри ауп. Иҭабуп даараӡа. Абри аҩыза арҵаҩцәа дуқәа шәыман, шәызҿыԥшыша, дара рышьҭахь аԥсуа театр уаанӡа ишыҟаз, изакәытә хәышҭаараз, убыс еиԥш даараӡа аԥсуаа зегьы бзиа еицарбо хәышҭаараны иахьзыҟамлаз игәнызгоит жәаҳәарада. Абри исҳәаз атеатр хыбрахеит ҳәа убри ҟалаҵәҟьар сҭахӡам. Уи ҟалашьа амаӡам. Уи ҟалашьа амаӡам. Уи аҩыза гәкажьра аҭахӡам. Атеатр аҿы акариера ҟазҵарц зҭахыз, амбициақәа змаз, арҿиара аганахьала зыгәнаҳа рацәоу ыҟоуп, жәаҳәарада. Сара зны-зынла аҿарацәа санрыхәаԥшуа, даараӡа сгәы сыхьуеит. Урҭ ракәым, аиҳабыратәи абиԥарагьы, шԥарҳәо, которые не доиграли. Вот, аиҳабыратәи абиԥара иаҳагьы ирыцҳауп, урҭ ушьҭа уаҵәтәи амш рымаӡам. Не доиграли. Убри зегьы рыԥсҭазаара аҟынтәи абарҭ ашықәсқәа зегьы аҵәаӷәа ахьыршьит, абри аус шьақәзыргылараны изыхәҭаз, аха ишьақәзмыргылаз. Убри аҟынтәи убас еиԥш агәаанагара сызцәырҵуа салагеит, абри ахан ҳзыҩнатәоу ихьыцәцароуп ахан. Ари аҩыза атеатр ажәларқәа зегьы ирымаӡам. Агәаанагара соуа салагеит, атеатр хыбрахеит ҳәа. Иаԥсыхәоузеи? Бсықәшаҳаҭӡам, издыруеит, аха. Избан шәасҳәап. Атеатр уажәы акаҳара аамҭаҿы иҟоуп, аха уи иаанаго знык ҵаҟа иҭалаз хыхь ихалоит. Ҳәарада, ихамларгьы ҟалаӡом, аӡәгьы азин имаӡам, аӡәгьы азин имаӡам уи хамлакәа ааныжьра. Убри аҟнытә ари аамҭалатәи ҭагылазаашьоуп, аха аҭоурых иадкыланы уахәаԥшуазар, нас уи 10, 15, 20 шықәса ус иҟалозар акәхап, аха иахьа убасҟа ҳнеины ҳаҟоуп, атеатр аизҳара иаламгар ада ԥсыхәа амаӡам. Уи азыҳәан иҟаҵатәугьы уеизгьы-уеизгьы аӡәы изымӡбо иҟаӡам, иԥшаатәуп ауаа абри аус азыҳәаны, иԥшаатәуп ауаа аҭакԥхықәра зхахьы изго, убри азыҳәан. Аҭакԥхықәра зхахьы изго, иара иуаҩ дура ааныжьны, иара ихатәы амбициақәа ааныжьны, аус азызуа атеатр аус, актиорцәа рус, арежиссиорцәа рус, аус иаԥырхагоу, аинтригақәа ирҿугьы, аинтригақәа ирҿугьы аанызкыло. Избан акәзар, уара удиректорны укабинет аҿы аинтрига ҟазҵо даныҩнала, знык уанизымӡырҩы, ҩынтә уанизымӡырҩы, ахԥатәи аан днеиӡом. Избан акәзар, дызнеиуеи уара уи иус уӡбаӡом. Абри имариоушәа иҟоуп иара аилкаара. Аха абри ззеилымкаауа, еиҳарак ахацәа роуп, са сызҿу, избан акәзар, ҳара ҳҿы усгьы акы анырыӡбогьы еиҳарак ахацәа роуп изызхәыцуа, рхаҿгьы иааиуа. Аха абри ахацәа изырзеилымкаауеи, рхатәы амбициақәа маҷк иааныжьны, ари ажәлар ирусуп, ари ҳәынҭқарратә усуп, абри ӡбатәуп ҳәа, убра ианнеилак атеатргьы ҟалоит, зегь ҟалоит. Атеатр хыбрахеит ҳәа, насгьы иаԥсыхәозеи ҳәа ихәыцуа, мамзаргьы иаԥсыхәо ҳдыруеит, ишәыдаҳгаларц ҳҭахуп, ҳалацәажәарц ҳҭахуп ҳәа зҳәо аӡәыр дыҟазар, иааҳаԥхьоит Аԥсуаа рымҩахь. Иҭабуп.